Республикӑри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ хӑйӗн черетлӗ отчетпа суйлав пухӑвне ирттерчӗ. Калем ӑстисен союзне 3 ҫул Лидия Филиппова ертсе пынӑччӗ. Халӗ унӑн тивӗҫне ҫӗнӗ председатель хӑй ҫине илчӗ. Чӑваш Енри профессионал писательсен пӗрлӗхӗнче паянхи куна 129 ҫыравҫӑ. Чи асли 91-те, чи ҫамрӑкки 24-ра. Иртнӗ 3 ҫулта 16-шӗ пиртен яланлӑха уйрӑлса кайнӑ. Йышӑннӑ йӑлапа вӗсене пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Ӗҫлӗ пуху пултаруллисене чысланинчен пуҫланчӗ. Чи малтан культура министрӗн ҫумӗ Георгий Богуславский Светлана Гордеевӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗшӗн саламларӗ. Литературӑра чылай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тесе паракан Раҫҫей писательсен союзӗн хисеп хучӗпе Михаил Краснова, Ара Мишшине, Алексей Леонтьева тата Юрий Сана чыс турӗҫ. Ҫыравҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекенсем союзӑн тав ҫырӑвне тивӗҫрӗҫ. Майя Селендеева, Лариса Петрова тата Нина Царигина ҫамрӑк ҫыравҫӑсене писательсен ретне илнине ҫирӗплетекен хут пачӗҫ. Пысӑк тав сире пурсӑра та. Ҫакӑн пек хастар та маттур пултаруллӑ ҫынсем хушшинче хамӑн ялӑма ярас мар тетӗп. Чӑваш поэзине ҫӗнӗ сӑвӑсемпе пуянлатӑп. Тавтапуҫ. Лидия Филиппова союз ертӳҫи пурнӑҫа кӗртнӗ ӗҫсем ҫинчен анлӑн каласа пачӗ. Пӗрлӗх Чӑваш кӗнеке издательствипе, республикӑри библиотекӑсемпе таччӑн ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш наци наукӑпа искусство академийӗпе, Чӑваш журналисчӗсен союзӗпе, Тутарстанри Нурлат хулинчи ҫыравҫӑсен Асамат кӗперӗ литература пӗрлешӗвӗпе килӗшӳ тунӑ. Инҫетри йӑхташсем патӗнче тӗлпулусем йӗркелесе ирттернӗ. Ҫапла эпир регионсене тухса ҫӳрерӗмӗр. Шелепен 140 ҫулне кайса килтӗмӗр. Ульяновскра пултӑмӑр. Валентина Тарават ҫуралнӑранпа 75 ҫул пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах вара культура министерстви ҫавӑн пек пысӑк автобус парса вӑл пире пулӑшрӗ. 19-мӗш ҫулта Мускавра, Мускаври национальностсен ҫуртӗнче 20 кӑларӑмӑр, чаплӑ поэзи каҫӗ йӗркелерӗмӗр тӑвансем. Кӗтеҫҫӗ вӗсем тата. Малашне шута илӗр тархасшӑн. Унсӑр пуҫне Самара, Сухари Матака пирӗн чӑваш халӑх писателӗ Хветӗр Уярӑн тӑван ҫӗршывне кайма транспорт уйӑрса пачӗҫ. Правленин секци пуҫлӑхӗсем те хӑйсен яваплӑхне кӗрекен ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Светлана Гордеева вырӑсла ҫыракансене, Ольга Васильева ача-пӑча литературипе ҫамрӑк ҫыравҫӑсен секцине ертсе пынӑ. Чӑваш литературин малалла аталанӑвӗ, паллах, ҫыравҫӑ, паянхи ҫыравҫӑсенчен вӗсен хайлавӗсен чылай килет. Унран та ытларах ҫамрӑк авторсен явапӗ уйрӑмах пысӑк. 21-мӗш ӗмӗрте литература малашне мӗнле аталанса йӗркеленсе пырассине, тӑван чӗлхене упраса хӑварассине вӗсен халех ӑнланса туйса малалла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Ҫыравҫӑсен пӗрле пухӑнса татса памалли ыйтусем самай пуҫтарӑнни туйӑнать. Малашнехи ӗҫре усӑллӑ пулма кирлӗ сӗнӳ-канаш та чылай пулчӗ. Алексей Леонтьев репрессиленӗ писательсем ҫинчен кӗнеке тата очерксемпе илемлӗ публицистикӑн чи лайӑх тӗслӗхӗсене кӗртсе антологи кӑларма сӗнчӗ. Аслӑрах ӳсӗмрисен ӗҫ опычӗ те темрен паха. Тутар писательсен союзӗнче пӗррехинче пултӑм. Хальхи председательпе мар, маларах ӗҫленӗ юлташсемпе. Мана вӗсем иккӗн-виҫҫӗн ларчӗҫ ӑнлантарчӗҫ. Эпир правительство умне питӗ ҫирӗп ыйтусем лартрӑмӑр писатель ӗҫне кӑштах та пулин хисеплесси ҫинчен. Вӗсен хайлавӗсене ӗнтӗ романсене, повеҫсене, прозӑра та, поэзире те, ытти жанрсенче те тивӗҫлипе хакласси ҫинчен ыйту лартрӑмӑр теҫҫӗ. Шута илчӗҫ теҫҫӗ. Ҫыравҫӑсем хальхинче сасӑлава уҫҫӑн ирттерме йышӑнчӗҫ. Нумайрах сасӑ пухса тепӗр 3 ҫуллӑха союза ертсе пыма Улькка Эльмен, Ольга Куликова прозаика суйларӗҫ. Правлени йышӗнче 9 пайташ. Эсир манпа килӗшетӗр пулӗ тетӗп. Чӗлхепе литературӑпа кашни ҫын ҫыхӑннӑ. Эпир ҫуралнӑ-ҫуралман атте-аннесен халапӗ, юмахӗсемпе, сӑвӑсемпе паллашма пуҫлатпӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак искусствӑсен, культурӑнне, литературӑна пӗрремӗш вырӑна кӑларасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак тӗллевпе чылай шкулсене мы камран пуҫламалла-ха? Ман шутпа, шкулсенчен пуҫламалла. Эпир ку темӑпа тухса калаҫма пӗлӳ управлени, пӗлӳ институтне те ҫитрӗмӗр. Тухса калаҫӑр-ха тархасшӑн. Чӑваш чӗлхине, литературине вӗрентессине директор антарса лартмалла мар. Ӑна ҫӳлерех шайра тытса памалла. Ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ 2023-мӗш ҫулта йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тума хатӗрленет. Ҫавна май халех пуҫӑнмалли пысӑк ӗҫсем пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.